Rwy'n credu bod cydlyniant cymunedol yn ymwneud â gwerthoedd cyffredin a phobl a chymunedau yn parchu ei gilydd. I ni, mae cydlyniant cymunedol yn ymwneud â gwerthfawrogi gwahaniaeth ac ymwiriaeth a sicrhau bob pobl yn teimlo'n ddiogel rhag bygyddiad neu niwed. Mae cydlyniant cymunedol yn ymwneud â phobl yn dod at ei gilydd ac yn dysgu deall ei gilydd waith beth yw ei cefndir. Mae rheidrwydd ar Lywodraeth Cymru a chyrff cyhoeddus ledled Cymru i greu a chefnogi cymunedau cydlynus yma yng Nghymru. Rydyn ni eisiau i bawb fyw mewn cymunedau cydlynus sydd yn gadarnhaol ac yn gefnogol i bawb, yn rhydd o densiynau cymunedol ac sydd ddim yn goddef troseddau cysineb. Gall prosiectau cymunedol sy'n dod â phobl o gefndiroedd amrywiol at ei gilydd fod yn ffordd wych o annog pobl i ddod i adnabod ei gilydd, cael gwared ar rhwystrau a gwneud ffrindiau. Rydyn ni'n dathlu yn coffau, yn addysgu ac yn codi ymwybyddiaeth o ddigwyddiadau a dyddiau arbennig o ddiddordeb. Rydyn ni'n monitro tensiynau ac yn cydweithio ag eraill i ddatrys materion o fiwn cymunedau. Rydyn ni'n gweithio gyda chymunedau sy'n teimlo'n ynysig, gan sicrhau ei bod eu llais yn cael ei glywed a'i bod yn teimlo'n rhan o'r gymuned y maent yn byw ynddi. Yr allwedd i gydlyniant cymunedol yw dealltwriaeth na ellir dioddef troseddau casineb a rhagfarnu. Ac rydyn ni'n hyrwyddo ymgyrchoedd megis wythnos ymwybyddiaeth a troseddau casineb a gwasanaethau cymorth megis yr rhai a gynhelir gan cymorth i ddioddefwyr Cymru i helpu cymunedau deimlo'n ddiogel. Maen nhw'n helpu i gefnogi unrhyw un sydd wedi profi neu weld trosedd casineb a rhoi cymorth emosiynol ac ymarferol am ddim. Cysylltwch â chymorth i ddioddefwyr Cymru. Os oes problemau sy'n effeithio ar ein cymunedau, lle gallu siblydion neu newyddion ffug fod yn cylchredeg, mae'n bwysig bod negeseuon clir yn cael eu cyflwyno'n brydlon. Mae tîm cydlyniant cymunedol yn gweithio gydag unigolion a grwpiau i sicrhau bod y negeseuon hyn yn gadarnhaol ac yn gywir, mwyn tawelu meddyliau, addysgu a hysbysu'r cyhoedd. Mae gan Canolbarth a De-orllewin Cymru boblogaeth amrywiol, ac mae gennym cyfrifoldeb ar y cyd i sicrhau bod pob aelod o'r cymuned yn cael ei drin yn gyfartal, yn teimlo ei fod yn gynnwys a bod rhwystrau'n cael ei chwalu gan ganiatau cyfranogiad llawn. Mae ein rhanbarth yn wledig yn bennaf, a gall unigrwydd fod yn broblem sylweddol i'r rhai bobl sy'n byw yma. Cymunedau cydlynus yw y rhai sydd wedi cysylltu'n dda, lle mae pobl yn gweithio gyda'i gilydd i gefnogi ei gilydd. Mae'r tîm cydlyniant yn gweithio gyda'n cymunedau i annog bobl i gymryd rhan mewn penderfyniadau a gweithgareddau cymunedol, mwyn sicrhau bod pawb yn cael y cyfle i leisio'i barn. Mae gan Cymru ddiwylliant cyfoethog a bywiog ac iaith lywyrchus, a dylen ni ddathlu a gwerthfawrogi'r rhain a sicrhau a bod nhw ar gael i bawb yn y cymunedau. Drwy wahanol cymunedau sy'n rhannu gwerthfawrogiad a traddodiadau a gwerthoedd cadarn, gall hyn helpu gryfhau cydlyniant a prosesu'r integreiddio yn ein trefi a ein pentrefi. Mae cydlyniant cymunedol o fydd ein cymunedau mewn sawl ffordd. Mae'n galluogi cymunedau i gyd-dynnu mewn argyfwng. Rydyn ni'n gweithio gyda'r tîm cydlyniant cymunedol i sicrhau bod negeseuon iechyd allweddol yn cyrraedd y cymunedau yn noddef eu cyrraedd. Rydyn ni'n ceisio dileu rwystrau gyfranogiad mwyn sicrhau bod gan bob gymuned fynediad teg at gymorth a chyngor. In communities which are cohesive, people feel proud of who they are, where they live, and feel a sense of belonging. Community-led projects are a great way to bring people together and can build unity within the community. When people from different backgrounds have positive relationships based on mutual respect, they generally feel safer in their neighborhoods.